ำหรับในช่วงนี้จะเป็นการtalk session นะคะต้องบอกว่าเป็นในรูปแบบของ forum นั่นเองนะคะแล้วก็จะมาในรูปแบบของภาษาอังกฤษด้วยเพราะฉะนั้นท่านใดนะคะที่สนใจค่ะเรียนเชิญนะคะจับจองที่นั่งได้เลยแล้วก็สามารถไปรับอุปกรณ์การแปลภาษาได้นะคะที่จุดซ้ายมือของเวทีนั่นเองค่ะเอาละค่ะสำหรับในส่วนของหัวข้อถัดไปนะคะเราจะมาพูดถึงในส่วนของนวัตกรรมนะคะรวมไปถึงเทคโนโลยีนะคะที่จะมาช่วยในเรื่องของการขับเคลื่อนความยั่งยืนนะคะแล้วก็สร้างความสมดุลนะคะให้กับ ESG นั่นเองหรือว่าในส่วนของสิ่งแวดล้อมนะคะสังคมแล้วก็การปกครองนั่นเองค่ะLadies and gentlemen, welcome back now to another session here at the talk stage at Sustainability Expo of the year 2022. As for this session, will be in English, and we will be talking about innovation and technology to help drive sustainability and create balance in the key areas of ESG, or known as environmental, social, and governance. The global leading technologies companies realize the importance of creating the sustainability for business and society. In this forum, they will share the case study of how they leverage the various cutting-edge technologies. For example, renewable energy, artificial intelligence, metaverse, digital twin, digital sustainability dashboard, and amongst others. Now we have 5 speakers that will be taking their time on the stage on their presentation. Now we're going to start off with our first speaker. So ladies and gentlemen, without further ado, may I please invite from Tencent Cloud Solution Architect, ladies and gentlemen, please give a round of applause for Mr. สรุต อัศวกุลค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยค่ะสวัสดีครับผมสรุต อัศวกุลนะครับจาก Tencent Cloud Solution Architect นะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ Tencent เราก็จะมีท็อปิกวันนี้ที่เราจะมาคุยคือเรื่อง innovative way to save the world เราก็รู้ว่าเทคโนโลยีปัจจุบันของทาง Tencent นะฮะเราสามารถที่จะช่วยโลกในภาพของ sustainability ได้ยังไงบ้างนะครับขออนุญาตไปมารู้จัก Tencent กันนิดนึงนะครับว่า Tencent เราเนี่ยฮะเราเป็นซูเปอร์แอปหนึ่งนะครับเรา provide แอปพลิเคชันที่ทุกคนทั่วโลกได้ใช้อย่างเช่น WeChat นะครับเราเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มอย่างเช่น WeChat เรามีหลายๆ ecosystem นะครับที่เรา provide ในเรื่องของแอปพลิเคชันเองก็ตามนะครับเรื่องของที่เป็นsolution ที่จะตอบโจทย์ของ consumer นะครับให้กับคนทั่วโลกได้ใช้นะครับปัจจุบันเรามี user มากกว่า1,000 ล้านคนนะครับที่ใช้ WeChat อยู่แล้วก็อยู่ใน WeChat ecosystem ของเราดูจากด้านซ้ายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรื่องวิดีโอเองก็ตามนะครับวิดีโอ solution เรา provide ได้หลายวิดีโอ solution นะครับเรา provide เรื่อง healthcare นะครับ provide เรื่อง chatting system e-commerce นะครับรวมถึงเรื่องของการทำ WeChat Pay ด้วยนะครับนั่นคืออยู่ในภาพของที่ทาง Tencent เรา provide solution ให้กับทั้งโลกนี้เหมือนกันโดยเฉพาะเรื่อง gaming นะครับปัจจุบัน gaming นะครับ Tencent เราค่อนข้างที่จะมีหลายๆเกมที่เรา provide ให้กับทาง user หรือว่าทางลูกค้าเราได้ใช้นะครับนั่นคือนี่ภาพใหญ่ๆของทาง Tencent นะครับเราจะเห็นว่าตรงกลางนี่คือเรามี WeChat เป็นศูนย์กลางของ ecosystem ของเรานะครับโอเคนะครับต่อมาเราดูว่าTencent เราสนใจในภาพของนิวตรอนคาร์บอนนิวตรอนยังไงบ้างนะครับนั่นหมายความว่าตัว Tencent เองในภาพของ organization นะครับเรามองว่าในปี 2030 เนี่ย Tencent เองเราจะลดการใช้คาร์บอนโดยที่จะมองภาพมาว่าคาร์บอนนิวตรอนนะครับในปี 2030 เราจะเกิด offset ที่ balance ให้ได้นะครับนี่คือเป้าหมายขององค์กรเราสังเกตว่าใน ecosystem นะครับของทาง Tencent เนี่ยมันจะมีทั้ง supplier management นะครับ supply chain นะครับเรื่องของการทำ emission จากพวก supply chain หรือว่าจากตัวอาคารใหญ่ๆของทาง Tencent เองหลายๆที่ทั่วโลกนะครับเราสามารถที่ใช้เทคโนโลยีไปตรวจจับนะครับแล้วก็สร้างให้คาร์บอนที่เราใช้ทุกวันนะครับมันลดลงได้ยังไงเพราะว่าเทคโนโลยีมันเติบโตมากๆนะครับหลายๆส่วนสิ่งหนึ่งที่เราต้องจ่ายค่าการใช้งานคือพลังงานนะครับพลังงานเนี่ยเราใช้ทุกวันสิ่งหนึ่งที่เราต้องใช้คือเราใช้ fuel power เราเบิร์นพลังงานนะครับเยอะมากๆในปัจจุบันเพื่อที่จะสร้าง electric power คือสร้างพลังงานไฟฟ้าเพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนหลายๆมิติอันคาร์บอนเนี่ยมันมีการรีลิสออกมาทุกวันเราจะทำยังไงให้มันเกิดบาลานซิ่งเกิดขึ้นได้นะครับนั่นคือสิ่งที่เรามองเห็นแล้วเราจะใช้เทคโนโลยีนะครับตอบโจทย์กับพวกนี้มันยังไงนะครับวันนี้เองมาดูว่าแล้วเทคโนโลยีของทาง Tencent เรานะฮะมันจะไป
ไปช่วยหรือว่าช่วยลดคาร์บอนในโลกนี้ได้ยังไงนะครับอันนี้ไม่หัวใจหลักๆนะครับของเราเนี่ยเราจริงๆเราอยู่ชีวิตเรานะครับอยู่ในอาคารมากกว่า 30% ของชีวิตเราวันหนึ่งเราอยู่เนี่ยทั่วอาคารไม่ว่าจะเป็นทั้งตึกสูงนะครับในบ้านหรือว่าไม่ว่าจะเป็นฮอนี้เองก็ตามนะครับชีวิตเราอยู่ในอาคารมากกว่า 30% ต่อ1วันนั่นหมายความว่าในอาคารเนี่ยใช้พลังงานเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นแอร์ไม่ว่าจะเป็นไฟนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของaccommodation ต่างๆที่เกิดขึ้นในอาคารนั่นทำให้เราจะทำยังไงให้เราลดจำนวนการใช้งานให้ได้มากที่สุดหรือว่า optimize มันให้ได้มากที่สุดนี่คือคีย์สำคัญของการที่เราจะทำให้ carbon neutral เรานะครับใกล้เคียงกับสิ่งที่ควรจะเป็นแล้วก็ lead ไปถึงตัวที่เป็นnet zero carbon ด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่เรามองเห็นนั่นคือเรามาดูว่าจะมีทั้งหมด4คีย์เวิร์ดใหญ่คือเราจะเก็บ data นะครับเก็บข้อมูลนะครับจากเซ็นเซอร์ต่างๆที่อยู่ในอาคารนี้ได้ยังไงนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราต้องเก็บมาละเก็บมาแล้วนะครับเอา Data ไม่ใช่ว่าเก็บมาแล้วเราเก็บไว้เฉยๆนะฮะเราควรจะเป็น Analytics กับมันยังไงบ้างเราเอา Data มาเชื่อมโยงกันยังไงนะครับแล้วเราจะเอา AI นะครับมาช่วยทำให้เกิด Automate Data พวกนี้ได้ยังไงนะครับนี่คือจุดหนึ่งที่ทาง Tencent เรามองเห็นแล้วก็เดี๋ยวผมจะมีเดโมให้ดูครับว่าเราเอาข้อมูลพวกนี้บวกกับ AI แล้วเราจะสามารถทำ Automate System บนอาคารนี้ได้ยังไงบ้างนะครับถัดมานะครับถ้าเราดูได้แค่โอเคเรามีข้อมูลหมดแล้วจะทำยังไงให้คนทำงานนะครับทำงานได้ง่ายขึ้นทำงานให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นการควบรวมข้อมูลไม่ใช่แค่เครื่องข้อมูลที่เป็นตัวเลขเท่านั้นนะครับข้อมูลภาพข้อมูลเสียงทุกอย่างสามารถเชื่อมโยงกันได้ทั้งหมดนะครับเราจะทำให้เกิดเป็น visualization การทำให้เกิดเป็น 3D หรือทำเป็น Digital Twin เกิดขึ้น Digital Twin คือการสร้างเมืองจำลองขึ้นมาหรือสร้างอาคารจำลองขึ้นมาให้เหมือนกับอาคารจริงที่เราอยู่ณปัจจุบันนี้ครับแล้วเรามองเห็นว่าเซ็นเซอร์แต่ละตัวทำงานสอดคล้องกันยังไงเพื่อทำให้การเกิดการใช้งานนะครับการมอนิเตอร์นะครับการดู alert alarm นะครับว่ามันควรจะเกิดขึ้นตรงไหนยังไงให้เที่ยงตรงได้อย่างไงนะครับสุดท้ายเราสามารถสร้างแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนโมบายแอปพลิเคชันหรือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนคอมพิวเตอร์ก็ตามนะครับให้มันสอดคล้องกันแล้วเพื่อที่จะแอคชั่นให้มันทำงานได้ทันทีนะครับนี่คือสิ่งคีย์เวิร์ดอันนึงที่เราจะต้องสร้างขึ้นมาได้อันนี้ดู use case นะครับ use case หนึ่งที่อยู่ที่ headquarter ของทาง Tencent เองนี่ที่อาคารหลักของ Tencent ที่เซินเจิ้นนะครับหลังจากที่เรา implement ตัวแพลตฟอร์มเราลงไปทั้งหมดแล้วเนี่ยอย่างน้อย 30% ละพลังงานถูกใช้ลดลงมาได้อย่างเห็นได้ชัดเลยตัว mission challenge ของตัวอาคารเราครับด้วยอาคารเราจะมีหลายๆชั้นมากๆแล้วเป็น double twin tower ที่อยู่ที่ทางเซินเจิ้นสิ่งที่เราทำคือเรามอนิเตอร์ทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นการใช้งานลิฟต์การใช้งานแอร์นะครับชั้นไหนไม่มีคนเราไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้นะครับพวกนี้ทำเป็น automate system ได้ทั้งหมดนะครับชั้นไหนที่มีคนเยอะมีต้องเปิดไฟมากนะครับตัวอาคารพวกนี้สามารถดูทุกๆเซนเซอร์ได้พร้อมๆกันนะครับเราจะรู้ว่าพลังงานปัจจุบันนะครับเป็นแบบเรียลไทม์เลยคือดูได้ณปัจจุบันนะครับเราว่าปัจจุบันเราใช้พลังงานอยู่ที่เท่าไหร่เราต้องการที่จะ optimize หรือลดการใช้พลังงานมันได้เท่าไหร่นะครับเราสามารถที่จะมองเห็นได้ทันทีรวมถึงการใช้ AI เข้าไปจับด้วยว่าถ้าในกรณีที่ area นั้นหรือว่าพื้นที่นั้นมีคนเยอะเราควรจะเพิ่มกำลังของแอร์หรือเปล่าหรือว่าในกรณีเนี่ยว่าถ้า area นั้นๆหรือพื้นที่นั้นๆไม่มีคนละเราไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดแอร์หรือว่าเปิดไฟไว้ในแอเรียนั้นหรือว่าเราค่อยๆลดหลีไฟลงมาทำให้การใช้พลังงานดีขึ้นมากๆนะครับจริงๆการเชื่อมโยงของเซ็นเซอร์พวกนี้มันเป็นเจอร์นี่หนึ่งที่เราต้องมองเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นแอร์ไฟลิฟต์หรือว่าfacility น้ำทุกอย่างนะครับมันควรจะเชื่อมโยงกันให้เป็นผืนเดียวกันเพื่อมองเห็นว่าเราจะ optimize มันยังไงนะครับนี่คือ use case หนึ่งที่ทาง headquarter นะครับของตึกของทาง Tencent เองนะครับคีย์เวิร์ดของมันคือเราจะลดการใช้พลังงานเป็นยังไงเพื่อที่จะลดจำนวนการใช้คาร์บอนนะครับลดการปล่อยจำนวนคาร์บอนออกมานะครับนี่คือคีย์เวิร์ดที่2นะครับคือวันถ้าเราลดจำนวนการใช้พลังงานลงแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายโดยรวมของอาคารเนี่ยแน่นอนลดลงนะครับถัดมาคืออุปกรณ์ที่เราต้องดูแลบำรุงรักษามันเนี่ยเราสามารถที่จะทำให้
เกิดขึ้นเป็นอย่างสม่ำเสมอเราไม่ต้องรอให้มันเสียเราสามารถที่จะรู้ว่าเราควรจะบำรุงรักษามันยังไงเพื่อเพิ่มให้เวลาการใช้งานของอุปกรณ์นั้นนะครับดีมากขึ้นสุดท้ายก็คือว่าถ้ามันมีการแจ้งเตือนเกิดขึ้นเราควรจะแจ้งเตือนไปให้ถูกคนถูกหน้าที่เพื่อลดความเสี่ยงลงมานะครับนี่คือ4คีย์เวิร์ดหลักๆของการทำ building management นะครับหรือว่าเอาแพลตฟอร์มของทาง IoT มาให้ดูเดี๋ยวผมจะให้ดูวิดีโอสั้นๆนะครับประมาณ1นาทีว่าภาพรวมว่าถ้าเรา implement ไปแล้วเนี่ยภาพรวมจะเป็นยังไงนะครับในตัวของ building ที่เป็นระดับ3มิติแล้วก็รวมทุกๆเซนเซอร์ในอาคารเข้าด้วยกันนะครับโอเคนะครับโอเคครับโอเคครับนี่ก็เป็นภาพใหญ่ๆน่าจะเห็นฉายภาพให้เห็นได้ชัดว่าใน1อาคารนะครับมันสามารถที่จะตรวจจับหลายๆเซ็นเซอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นลิฟต์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้พลังงานต่างๆหรือว่าข้อมูลต่างๆที่อยู่ในอาคารเนี่ยสามารถตรวจจับแล้วก็โชว์ออกมาให้กลายเป็น 3D ให้เรามองเห็นได้ว่าเราควรจะแอคชั่นอะไรตรงไหนยังไงมันจะมีอีกอันนึงในภาพของเรื่อง security หรือความปลอดภัยเองก็ตามในตัวแพลตฟอร์มเนี่ยครับสามารถที่จะดึงภาพของกล้องวงจรปิดทั้งหมดทั้งอาคารนะครับดึงมาไว้อยู่บนแพลตฟอร์มเดียวนั่นคือคนที่จะดูแลตรวจสอบอาคารไม่จำเป็นที่ต้องแยกห้องดูละคนที่ดูความปลอดภัยคนที่ดูเรื่องfacility ต่างๆสามารถรวมศูนย์ไว้ในที่เดียวกันได้นะครับนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้คีย์เวิร์ดของมันคือการทำ visualization system การ simulate system ขึ้นมาว่าในกรณีใดๆเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราควรจะทำอะไรบ้างทั้งเมืองเองหรือทั้งอาคารเองเราก็จะมองเห็นเป็นภาพ3มิติขึ้นมาละนั่นคือทำให้เราควบคุมการใช้พลังงานในอาคารหรือว่าในพื้นที่นั้นๆได้ดีขึ้นนะครับรวมถึงการที่เราเอา AI อัลกอริทึมต่างๆนะครับที่เราสร้างเป็น modeling การทำ AI ให้เกิดการ optimization การใช้พลังงานที่ดีที่สุดเนี่ยทำยังไงบ้างนั่นคือ AI เนี่ยจะช่วยมาเติมเต็มว่าวันนี้เองจุดไหนเราควรจะลดการใช้พลังงานแล้วแอคชั่นยังไงถอดไปเป็นแบบออโตเมชันเลยเราไปโดยที่ลดการตัดสินใจของคนลงไปด้วย AI อัลกอริทึมในที่เราสร้างขึ้นมานะครับอันนี้คือจุดที่เราจะนำเสนอถัดมาคือการมอนิเตอร์อย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ว่าเราสามารถที่จะสตรีมภาพอันนี้เป็นอีกคีย์เวิร์ดหนึ่งนี่สำคัญเหมือนกันว่าพอเราสตรีมภาพขึ้นมาอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกันแล้วเนี่ยครับเราสามารถที่จะเอาภาพนะครับทุกๆภาพที่เกิดขึ้นบนกล้องวงจรปิดไปวิเคราะห์ใน AI ได้นะครับอย่างเช่นว่าพื้นที่เนี่ยมีลูกค้าอยู่กี่ท่านมีผู้ฟังอยู่กี่ท่านถ้าผมมีกล้องวงจรปิดผมสามารถนับคนได้ตรงนี้แล้วมาคำนวณเลยว่าณพื้นที่ตรงนี้เรามีอยู่100ท่านเราควรจะใช้พลังงานเท่าไหร่นะครับจากระบบแอร์จากระบบไฟ
นะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราดึงขึ้นมานอกจากการใช้กล้องวงจรปิดหรือ CCTV ในการที่จะตรวจจับความปลอดภัยแล้วสามารถที่จะเอามาบริหารจัดการอาคารได้ด้วยนะครับหรือในพื้นที่นั้นๆได้ด้วยนะครับรวมถึงมอง behavior ได้ด้วยนะครับอย่างเช่นว่าใน area เนี้ยมีคนไม่ประสงค์ดีนักที่มีอาวุธถือขึ้นมาแล้วสามารถเอา AI จับแล้วก็ alert ไปหาคนที่อยู่ใกล้ที่สุดได้ด้วยเหมือนกันนะครับให้มาตรวจสอบว่าตรงนี้มีผู้ไม่ประสงค์ดีหรือเราบอกว่าในที่ล็อบบี้อาคารเรานะครับมีคนล้มนะครับมีคนล้มต้องการความช่วยเหลือด่วนนะครับมันสามารถที่จะ alert พวกนี้ครับแจ้งไปหาผู้เกี่ยวข้องได้ทันทีเหมือนกันอันนี้เป็นมิติของการ alert ในการที่เราจะทำในภาพของเรื่องของทาง safety ด้วยนะครับหรือเราจะรู้ว่าณปัจจุบันเนี่ยครับมีพื้นที่ที่ถ่ายมีสุ่มเสี่ยงมีไฟไหม้เกิดขึ้นนะครับแล้วเราจะปิดพื้นที่อย่างนั้นด้วยระบบออโตเมตยังไงนะครับนี่ก็สามารถที่จะโชว์ภาพในเรื่องของการมอนิเตอร์ลิงได้ทั้งหมดรวมถึงอะลามนะครับเราทำอะลามเซ็นเตอร์ไว้ที่เดียวได้เลยปัจจุบันเราอาจจะต้องมีอะลามเซ็นเตอร์ที่เป็นไฟดีเทคสโมกดีเทคหรือว่าอะลามเซ็นเตอร์อื่นๆที่เกิดขึ้นนะครับการทำอะลามเซ็นเตอร์ไว้ที่เดียวเราสามารถมองเห็นนะครับแล้วก็สามารถที่จะไปมองที่กล้องวงจรปิดตรงนั้นได้ทันทีว่าตรงนั้นเกิดมีไฟไหม้จริงหรือเปล่านะครับปัจจุบันอาจจะมีอะลามดีเทคที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นไฟกระพริบนะครับแล้วกล้องตรงนั้นนะครับอยู่ตรงไหนเราอาจจะต้องไปดูอีกระบบหนึ่งแต่ว่าระบบที่เรารวมสูตรมาทั้งหมดตรงกลางนี้แล้วนะมันสามารถที่จะสร้างให้ทั้งกล้องแล้วก็การแจ้งเตือนทุกอย่างอยู่บนแพลตฟอร์มเดียวกันได้นะครับอันนี้ที่เป็นอีกอันหนึ่งว่าแล้ว Tencent เรามีความสามารถในภาพ AI ยังไงบ้างด้วยในหลาย Smart City เองก็ตามนะครับ Tencent เองเราก็ได้โอกาสในจากหลายๆเมืองนะครับที่เราไปทำ AI ในการจับพฤติกรรมนะครับจับดูว่าปัจจุบันเนี่ยในภาพแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างในพฤติกรรมแบบนี้คืออะไรนะครับ Tencent เองเรามีแพลตฟอร์มอีกอันหนึ่งที่ชื่อว่า Smart Video Analytics Platform นะครับเราเป็น AI ที่เอาไว้สร้างในการที่จะทำ image processing นะครับอดีตเนี่ยเราต้องสร้าง manual process ว่าต้องเช็คแล้วก็ต้องมาดูว่าเป็นยังไงแล้วให้คนตัดสินใจแล้วถึงจะดำเนินการตัวแพลตฟอร์มเนี่ยครับเราสามารถที่จะบอกว่าโมเดลลักษณะแบบเนี้ยคืออะไรเราให้คนไปจัดการเลยหรือให้ระบบไปจัดการเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมีโชว์ให้ดูว่าลักษณะการทำงานของมันเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับอย่างเช่นด้วยทาง sustainability นะครับเราจะมองว่าขยะในเมืองเองเนี่ยขยะเยอะมากเราจะให้พนักงานเก็บขยะนะครับเก็บขยะทั่วเมืองเลยเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าควรจะไปเก็บตรงไหนก่อนเก็บตรงไหนหลังนะครับอย่างเช่นในกรณีการเก็บขยะเราจะรู้ว่าในพื้นที่เนี่ยเราควรจะไปเก็บแล้วเก็บด้วย priority ด้วยความสำคัญระดับไหนนะครับเราสามารถที่จะใช้กล้องวงจรปิดที่มีอยู่แล้วในเมืองนะครับเอาสตรีมภาพพวกนี้ขึ้นมาแล้วทำวิดีโอ analytics เพื่อให้รู้ว่าณพื้นที่ตรงนี้ควรจะบริหารจัดการเรื่องขยะแล้วนะครับนั่นทำให้เมืองเรามีความสวยมากขึ้นนะครับถัดมาเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขยะในแม่น้ำนะครับนี่คือเป็นเคสไอเดียหนึ่งที่ใช้ได้ที่มีใช้จริงอยู่ในหลายเมืองในประเทศจีนนะครับเพราะว่าแม่น้ำลำคลองเนี่ยมันจะเป็นจุดหนึ่งที่ฉายภาพของเมืองเราว่าเมืองเราน่าอยู่แค่ไหนนะครับเราสามารถที่ใช้กล้องวงจรปิดปัจจุบันนะครับที่เราใช้กันอยู่แล้วเรามาดูว่าในแม่น้ำเนี่ยมีขยะประเภทไหนและควรจะจัดการกับมันยังไงนะครับเราสามารถที่จะเก็บข้อมูลนะครับหรือว่าอย่างเช่นประเภทขยะที่เป็นขวดน้ำเยอะประเภทขยะที่เป็นกล่องโฟมเยอะหรือประเภทขยะที่เป็นลักษณะแบบไหนเยอะเราสามารถเก็บข้อมูลเพื่อมาวิเคราะห์ได้ว่าในพื้นที่นั้นน่ะเราควรจะบริหารจัดการกับมันยังไงเราจะรู้แน่นอนว่าในเมืองนึงนะครับอาจจะเชียงใหม่ก็จะเป็นแบบนึงมีพฤติกรรมการทานอาหารแบบนึงขยะของเมืองเชียงใหม่ก็อาจจะเป็นแบบนึงขยะของที่ภูเก็ตก็อาจจะเป็นแบบนึงนะครับขยะของที่กรุงเทพก็เป็นแบบนึงเราสามารถที่จะแคตตากรีหรือว่าจำแนกประเภทของขยะนะครับจาก AI ลักษณะพวกนี้เราเก็บเป็นฐานข้อมูลของเมืองได้นะครับว่าเราควรจะบริหารจัดการขยะประเภทไหนด้วยวิธีอะไรแล้วแยกแยะของแต่ละเมืองที่แตกต่างกันได้ด้วยนะครับโดยการใช้ image processing นะครับรวมถึงการทำ AI analytics พวกนี้หลังจากเนี่ยพอเราได้ข้อมูลพวกนี้มาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะรู้ว่ากระบวนการจัดการกับขยะในเมืองเป็นยังไงบ้างมากกว่านั้นนะครับคือในหลาย use case นะครับมันจะมีอย่างเช่นในกรณี use case ว่าเรื่องของการทำ safety บางเมืองไม่อนุญาตให้คนยืนอยู่ขอบถนนนะครับเราก็สามารถที่จะแจ้งเตือนได้ว่าการยืนบนขอบถนนลักษณะนี้อันตรายนะครับยืนอยู่ในระยะหนึ่งแล้วอันตรายเนี่ยเราสามารถที่จะแจ้งเตือนได้นะครับว่าให้พนักงานใกล้ๆแถวนั้นเพิ่มความปลอดภัยสำหรับ
บุคคลตรงนั้นด้วยนะครับแจ้งเตือนได้ด้วยเหมือนกันในหลายๆ use case นะครับที่มีเกิดขึ้นในเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยขยะนะครับหรือว่าในพื้นที่ต้องห้ามนะครับหรือว่ามีคนในแม่น้ำมีคนพยายามที่จะไปว่ายน้ำในแม่น้ำที่มีเขตห่วงห้ามพวกนี้เราสามารถใช้ AI ในการจับเพื่อที่จะสร้างความปลอดภัยให้กับเมืองได้ด้วยนะครับนี่คือการในตัวอย่าง use case หนึ่งนะครับในการใช้ image processing AI ในการทำให้เมืองเราน่าอยู่มากขึ้นนะครับทำให้เมืองเรามีศักยภาพแล้วก็มีการใช้พลังงานที่ดีรวมถึงการบริหารจัดการขยะที่ดีในอนาคตด้วยนะครับนี่ก็ทาง Tencent เองเราก็มองภาพอยู่ภาพใหญ่นะคือเราเป็น provide platform provider เราเป็น technology provider นะครับทาง Tencent เราจะมีตั้งแต่ open platform เรามี API นะครับที่จะเอามาเชื่อมต่อระหว่าง platform to platform ด้วยกันนะครับแล้วก็มีทั้ง big data analytics system นะครับหรือว่าจะเป็นเมื่อสักครู่ที่เรามองเห็นคือการทำ 3D virtualizationนะครับเพราะว่าทาง Tencent เราทำ 3D virtualization หรือว่าในเชิงของ Verse หลาย Verse อยู่แล้วเหมือนกันนะครับภาพนั้นเรื่องถึงการทำ network security AI analytics หรือก็การทำ resource integration เชื่อมโยงกันหมดรวมถึง cloud computing นั่นคือสิ่งที่เป็นพื้นฐานสำคัญในการทำงานทั้งหมดนะครับเพราะว่าปัจจุบันถ้าเราไม่มี cloud computing ที่จะเป็นฟันเฟืองสำคัญในการที่จะเอาไปคำนวณ AI คำนวณภาพทั้งหมดเนี่ยครับถ้าเราตั้งเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่บนห้องเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่บนออฟฟิศตัวเองเนี่ยจะต้องใช้ปริมาณเยอะมากๆนะครับการที่เรามี Cloud Computing มาช่วยเติมเต็มพวกนี้ครับมันสามารถที่จะทำให้ระบบนะครับแล้วก็ความสามารถของการทำงานนะครับสูงขึ้นนะครับนี่ขอก็ทาง Tencent เราก็มีที่จะมาพูดคุยนะครับแล้วก็มาแชร์ความรู้ด้วยประมาณนี้นะครับไงก็วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยครับผมครับขอบคุณค่ะ Thank you very much Mr. สรุต อัศวกุล Next may I please invite our next speaker Mr. Om Siwadit National Technology Officer on Decoding Microsoft Sustainability Journeyสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่อยู่ที่กับเราที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสุริกิจในวันนี้นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณผู้จัดงานที่ให้โอกาส Microsoft ได้มาเล่าถึงการเดินทางของ Microsoft นะครับในการที่เรามีการปักหมุดเป้าหมายนะครับที่เราต้องการจะทำธุรกิจที่มีความยั่งยืนนะครับวันนี้ก็จะใช้โอกาสอันนี้เนี่ยมาเล่าให้พี่ๆให้ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านฟังนะครับว่าสิ่งที่ Microsoft ได้ทำมาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราจะถอดรหัสนะครับถอดบทเรียนของ Microsoft เนี่ยและดูซิว่าเราจะนำอะไรมาเพื่อเป็นประโยชน์เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับองค์กรในประเทศไทยได้บ้างนะครับโอเควันนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านคงเรียกว่าได้มีการสัมผัสเรื่องของการแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศนะครับหรือหลายๆที่ก็เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับสภาพภูมิอากาศรวนนะครับบางคนก็ใช้คำว่า climate breakdown นะครับจากอาการที่ว่าฝนตกหนักมากกว่าปกตินะครับพายุแรงกว่าปกติอากาศร้อนมากกว่าปกติหรืออากาศเย็นมากกว่าปกติซึ่งปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราในวันนี้เนี่ยมันไม่ได้แค่กระทบตัวเราในฐานะบุคคลหนึ่งคนเท่านั้นนะครับองค์กรต่างๆนะครับการทำงานการเรียนหนังสือของลูกๆเรานะครับการขนส่งการคมนาคมนะครับการทำธุรกิจต่างได้รับผลกระทบทั้งนั้นทีนี้ตัวแปรสำคัญของปัญหาเรื่อง climate change หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยเราคงหนีไม่พ้นนะฮะที่จะต้องพูดถึงคำว่าก๊าซเรือนกระจกนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมอาจจะพูดสลับกันไปสลับกันมานะครับระหว่างคำว่าก๊าซเรือนกระจกกับคำว่าคาร์บอนนะครับขอให้พวกเราทำความเข้าใจนิดนึงว่ามันคือสิ่งเดียวกันในการที่ผมจะมาเล่าเรื่องในวันนี้นะครับคำว่าคาร์บอนเนี่ยนะครับในโลกของการพูดถึงเรื่องของการลดโลกร้อนเนี่ยเขาจริงๆภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าคาร์บอนอีควิวาเลนต์นะครับหรือก็เทียบเท่ากับก๊าซเรือนกระจกมันมีมากกว่าคาร์บอนมันมีก๊าซตัวอื่นอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นมีเทนนะครับหรือว่าตัว CFC มีก๊าซหลายตัวแต่เราเรียกรวมกันว่าคาร์บอนนะครับแล้วก็เรื่องของการจัดการเรื่องก๊าซเรือนกระจกหรือสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ใช่ปัญหาของประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับสำหรับความเป็นประเทศเนี่ยความเป็นประชากรของประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยเรามีเส้นแบ่งอยู่ถูกไหมครับเรามีเส้นพรมแดนนะครับเราอยู่ในเขต
จตุจักรเราก็อยู่ในเขตจตุจักรเราอยู่ในจังหวัดชลบุรีเราก็อยู่ในจังหวัดชลบุรีแต่คำว่าก๊าซเรือนกระจกเนี่ยเราไม่สามารถแยกได้ครับเพราะว่าคาร์บอนมันไม่มีเส้นแบ่งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราจะดูว่าประเทศไทยมีการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือคาร์บอนเท่าไหร่แล้วเราจะแก้ปัญหาเฉพาะที่เราปล่อยเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอผมขอให้ทุกท่านถอยหลัง1 ก้าวนะครับมามองที่ตัวเลขรวมวันนี้เนี่ยนะครับถ้าใครได้อ่านหนังสือของบิลเกตเนี่ยจะเห็นว่าเขาเขียนว่าปัญหาของเรานะครับเรากำลังจะต้องต่อสู้กับก๊าซเรือนกระจกหรือคาร์บอนเนี่ยจำนวนมหาศาลหรือว่า 51,000 ล้านตันที่เราปล่อยกันมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับแล้ว 51,000 ล้านตันเนี่ยไม่ใช่ตัวรวมนะครับมันเป็นค่าที่เราปล่อยอยู่ทุกปีแล้วเรายังคงจะปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยต่อไปนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถหยุดกิจกรรมทางเศรษฐกิจของเราได้โรงงานไม่สามารถหยุดผลิตได้คมนาคมขนส่งเราไม่สามารถหยุดนะครับเรายังต้องดำเนินชีวิตเรายังต้องทำงานเรายังต้องมีการทำมาหากินต่อไปนะครับเพราะฉะนั้น 51,000 ล้านตันเป้าหมายของเราคือเราต้องทำให้มันเหลือศูนย์นะครับและคำว่าเหลือศูนย์เนี่ยเราจะรอช้ากว่านี้ไม่ได้อีกแล้วเพราะวันนี้เราประสบกับตัวเราเองแล้วครับว่าสภาพความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมีผลกระทบกับเราแบบจริงๆจังๆนะครับเรา feel the pain แล้ววันนี้นะครับแล้วไอ้เพนที่ว่าเนี่ย 51,000 ล้านตันเนี่ยนะครับตัว Microsoft เองเนี่ยเราก็มีปักหมุดเป้าหมายนะครับแล้วเรามีคอมมิตเมนต์เรามีความตั้งใจนะครับที่จะนำเทคโนโลยีนะครับประสบการณ์นะครับด้านต่างๆที่ Microsoft มีรวมถึงเครือข่ายพันธมิตรนะครับเราจะทำงานร่วมกับพันธมิตรเราจะทำงานร่วมกับรัฐบาลในทุกประเทศเนี่ยเพื่อที่จะนำไปสู่เป้าหมายที่ว่าเรารอดคนเดียวไม่ได้นะครับถ้าเราจะรอดเราต้องช่วยกันเพราะฉะนั้น Microsoft เนี่ยเราจะเอาเทคโนโลยีกับองค์ความรู้ที่เรามีเนี่ยอย่างเริ่มต้นจากวันนี้นะฮะเรามาถอดรหัสกันเพื่อที่ทำให้ทุกท่านเนี่ยมีตัวอย่างนะครับแล้วสามารถที่จะนำไปปฏิบัติเพื่อที่เราจะร่วมกันสร้างอนาคตที่ดีอาจจะไม่ใช่เพื่อตัวเราคนเดียวแต่เพื่อลูกเพื่อหลานและเพื่ออนาคตของคนที่อยู่บนโลกใบนี้ต่อไปในอนาคตทีนี้สิ่งที่ Microsoft ทำครับเราเอาเรื่อง sustainability หรือความยั่งยืนเนี่ยเราไม่ได้เป็นก็เรียกว่าไม่ได้เป็นเรื่องที่เราทำ PR ไม่ใช่เป้าหมายที่เราจะมาบอกทุกคนว่าเฮ้ยฉันไปปลูกป่ามาแล้ว2 ล้านไร่นะครับเราไม่ได้ทำแบบนั้นเราเอาคำว่า sustainability เนี่ยมาเป็นแก่นอยู่ในใจอยู่ในแกนกลางของการทำธุรกิจของ Microsoft นะครับแล้วเรื่องของการที่เราจะปักธงว่าเราจะต้องลดการปลดปล่อยคาร์บอนเนี่ย Microsoft ไม่ได้เพิ่งพูดวันนี้นะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะครับเราเริ่มต้นจากการที่เรามีเป้าหมายชัดเจนว่าเราต้องการลดการปลดปล่อยคาร์บอนในกิจกรรมของบริษัทเรานะครับแล้วการที่เราจะประสบความสำเร็จในเรื่องเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับเราจะต้องกลับไปดูที่แก่นแท้ของกระบวนการทางธุรกิจของเราเรามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเรื่อง culture เรื่องวัฒนธรรมขององค์กรนะครับเรามีการปรับปรุงกระบวนการทำงานนะครับเรามีการทำ digital transformation เป็นศัพท์ฮิตนะครับแต่เราทำมานานหลายปีแล้วเพื่อที่เรามีกระบวนการที่สามารถตอบโจทย์เรื่องของการลดคาร์บอนได้นะครับแล้วกิจกรรมเหล่านี้เรามีความคืบหน้ามาโดยตลอดแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งครับเราทราบว่าสิ่งที่เราทำมามันเป็นเพียงเขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยมันไม่ได้กระทบเลยครับกับการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นเมื่อปี 2020 ครับเราตั้งเป้าหมายใหม่เราจะไม่ใช่แค่การลดการปลดปล่อยคาร์บอนแล้วนะครับเรามีเป้าหมายใหม่ถ้าดูที่ตัวเลข 2030 ทางด้านขวาของจอนะครับเป้าหมายใหม่ของเราคือเราต้องการที่จะเป็นคาร์บอนเนกาทีฟนะครับขอเน้นย้ำนิดนึงคำว่าคาร์บอนเนกาทีฟในที่นี้หมายถึงอะไรครับบริษัทเรายังคงจะปล่อยคาร์บอนอยู่ยังปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากกิจการและกิจกรรมขององค์กรเราอยู่แต่ว่าเราจะดึงคาร์บอนออกจากบรรยากาศให้มากกว่าที่เราปล่อยนะครับเพราะฉะนั้นในปี 2030 เราจะเป็นคาร์บอนเนกาทีฟนะครับแล้วในปี 2030 กิจกรรมของเราทั้งหมดนะครับใน Data Center เราในสายการผลิตของเราจะไม่มีขยะนะครับเราจะเป็น Zero Waste และในปี 2030 เราจะเป็น Water Positive Water Positive คือว่า
เราต้องใช้น้ำมาหล่อเย็นครับเพราะว่าเครื่องจักรของ Microsoft คืออะไรเครื่องจักรของ Microsoft คือ Data Center เพราะเราเป็นผู้ให้บริการคลาวด์รายใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเพราะฉะนั้นเรามีการใช้น้ำอาจจะต้องมาใช้เพื่อลดความร้อนนะครับใช้น้ำในกระบวนการต่างๆของการปฏิบัติงาน Data Center เราปี 2030 เป็นปีที่เราคอมมิตว่าเราจะทำการบำบัดน้ำแล้วปล่อยน้ำที่มีคุณภาพดีกลับสู่ธรรมชาติเนี่ยให้มากกว่าที่เราใช้นะครับแล้วเป้าหมายเหล่านี้นะครับเป็นเป้าหมายระยะกลางในปี 2030 แล้วเป้าหมายสุดท้ายที่เราตั้งใจจะทำให้เกิดจริงๆคือในปี 2050 ครับเมื่อเราเป็นคาร์บอนเนกาทีฟแล้วภายในปี 2050 เราจะดึงคาร์บอนที่เราเคยปล่อยออกมาสู่ชั้นบรรยากาศของโลกใบนี้ตั้งแต่เราเปิดบริษัทมาในปี 1975 ออกจากชั้นบรรยากาศให้หมดหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าไม่ว่า Microsoft จะปล่อยคาร์บอนออกมาเท่าไหร่ตั้งแต่ปี 1975 จนถึงปี 2050 เราจะดึงคาร์บอนทั้งหมดเหล่านั้นออกจากชั้นบรรยากาศนะครับอันนี้คือเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ Microsoft ตั้งไว้ในวันนี้และเป็นเรื่องที่เราซีเรียสจริงจังที่เราจะต้องทำมันให้สำเร็จทีนี้การที่เราจะทำให้มันสำเร็จถึงตรงนั้นได้เนี่ยครับอย่างที่เรียนครับว่าเราไม่สามารถทำคนเดียวได้ดังนั้น Microsoft เราตระหนักถึงเรื่องนี้ครับว่าการที่เราจะพาทุกองค์กรและโลกใบนี้เนี่ยให้มีความยั่งยืนแล้วอุณหภูมิหรือคาร์บอนมันไม่ได้เกินไปอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเนี่ยมันจะต้องเพิ่มขึ้นไม่เกิน 1.5 องศาสิ่งที่เราทำมากกว่าสิ่งที่เราทำด้วยตัวเองนะครับเราตั้งเงินกองทุน 1,000 ล้านเหรียญอันนี้ประกาศมาเมื่อปี 2020 นะครับ 1,000 ล้านเหรียญนี้ใช้ในการลงทุนในกิจการในโปรเจกต์นะครับหรือในโครงการที่มีส่วนในการที่จะช่วยดึงคาร์บอนออกจากชั้นบรรยากาศแต่ว่าองค์กรหรือโครงการเหล่านั้นหน่วยงานเหล่านั้นยังไม่มีศักยภาพในการที่จะทำให้โปรเจกต์นั้นขยายตัวจากโปรเจกต์เล็กๆให้เป็นโปรเจกต์ที่มี Impact ต่อโลกใบนี้ได้นะครับที่สร้างผลกระทบทางบวกต่อโลกใบนี้ได้เพราะฉะนั้นเราจะลงทุนด้วยเงิน 1,000 ล้านเหรียญแล้วขออนุญาตอัปเดตพี่ๆทุกท่านที่อยู่กับเราในวันนี้ครับว่าเมื่อถึงสิ้นปี 2021 นะครับจนกระทั่งข้ามมาถึงต้นปี 2022 เนี่ย Microsoft ได้ลงเงินไปแล้วจาก 1,000 ล้านเหรียญเนี่ยเราใช้ไปประมาณ500 กว่าละ500 กว่าล้านเราไปลงทุนอะไรครับเราไปลงทุนในโครงการที่ทำเรื่อง Carbon Capture นะครับเป็นการดึงคาร์บอนออกจากอากาศแล้วเก็บคาร์บอนเนี่ยฝังลงไปในชั้นหินใต้ดินนะครับโรงงานนี้อยู่ในกระบวนการผลิตและทำงานจริงแล้วอยู่ที่ประเทศไอซ์แลนด์นะครับเงินกองทุนนี้เราไปลงทุนในบริษัทที่ทำน้ำมันเครื่องบินเจ็ตเครื่องบินพาณิชย์เครื่องบินโดยสารนี่แหละเครื่องบินน้ำมันเครื่องบินโดยสารก็มาจากฟอสซิลฟูเอลถูกไหมครับมาจากน้ำมันดิบซึ่งต้องขุดมาจากใต้โลกนี้แล้วก็ผลิตเป็นคาร์บอนออกมาเราลงทุนในนวัตกรรมที่จะแปลงแอลกอฮอล์ให้กลายเป็นน้ำมันเครื่องบินนะครับนอกจากนั้นเราจะไปลงทุนในบริษัทที่ทำวัสดุก่อสร้างจากไม้เศษวัสดุที่เป็นไม้เศษไม้ที่เหลือใช้ให้มีความแข็งแรงเท่ากับซีเมนต์และให้มีความแข็งแรงเท่ากับเหล็กนะครับเพื่อทดแทนการใช้ซีเมนต์ซึ่งกระบวนการผลิตซีเมนต์ปลดปล่อยคาร์บอนอย่างมหาศาลนะครับนี่คือเงิน 1,000 ล้านเหรียญที่ Microsoft จะลงทุนแล้วเราทราบครับว่า 1,000 ล้านเหรียญเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนทุกองค์กรจะลงทุนแบบนี้ได้แต่เราเชื่อว่าคนที่ทำได้เราอยากให้ทำนะครับเราอยากให้องค์กรใหญ่ๆในประเทศไทยนะครับถ้าได้ยินถึงเรื่องราวของ Microsoft ท่านลองดูว่าท่านจะมีส่วนร่วมในการที่จะเอาเงินที่ท่านมีเนี่ยลงทุนในนวัตกรรมเพื่อช่วยโลกใบนี้ได้อย่างไรนอกจากเรื่องเงินลงทุน 1,000 ล้านเหรียญแล้วเนี่ยความตั้งใจของ Microsoft เราไม่ได้ทำเงียบๆสิ่งที่เราทำเราต้องการความโปร่งใสด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจสามารถดูจาก URL ที่อยู่บนสกรีนนะครับอยู่บนหน้าจอถ่ายรูปนะครับแล้วลองไปเปิดอ่านดูอันนี้คือรีพอร์ต119 หน้านะครับที่ Microsoft ทำออกมาเพื่อที่จะถอดบทเรียนเรื่องการทำ sustainability ภายใน Microsoft เองความสำเร็จที่เราทำได้นะครับสิ่งที่เรายังต้องพัฒนาสิ่งที่เราต้องแก้ไขนะครับ challenge ต่างๆความท้าทายต่างๆที่เราเจอเราเขียนอธิบายอยู่ในรีพอร์ตเล่มนี้นะครับทีนี้ขอเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าแล้วในเรื่องของคาร์บอนเนี่ย Microsoft มีความก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับอันที่หนึ่งครับจนกระทั่งถึงปีงบประมาณ 2022 ของ Microsoft ซึ่งปีงบประมาณ 2021 ของ Microsoft ซึ่งผ่านมาแล้วนะครับ Microsoft เนี่ยเรามี contract ที่จะดึงคาร์บอนออกจากชั้นบรรยากาศเนี่ยจำนวน 2.5 ล้านตัน
นะครับเรามีคอนแทรคเรียบร้อยแล้วนะครับโดยใช้เงินงบประมาณของเราเองนะครับในการทำคอนแทรคนั้นเรามีสัญญาซื้อไฟฟ้าที่เป็น Clean Energy ระยะยาวตอนนี้มีจำนวนรวมกันทั้งหมด8กิกะวัตต์นะครับซัพพลายเออร์ที่เป็นคู่ค้าของ Microsoft วันนี้มากถึง 87%นะครับอันนี้คือตัวเลขเมื่อสิ้นปีที่แล้วนะครับมากถึง 87% ที่ร่วมโครงการนะครับที่เราเรียกว่า Carbon Disclosure Project เราไม่ได้รีพอร์ตคนเดียวเราขอให้พาร์ทเนอร์คู่ค้าของเราเนี่ยรีพอร์ตกิจกรรมที่ปลดปล่อยคาร์บอนในองค์กรเขาด้วยแล้วเราเอามารวมกับตัวเลขที่เรามีนะครับในการทำรีพอร์ตวันนี้เราทำไปได้ถึง 87% แล้วเกือบจะ 100% นะครับในเร็วๆนี้และสุดท้ายครับองค์ความรู้ทั้งหมดที่เรามีประสบการณ์ที่เรามีเราได้ทำออกมาอยู่ในรูปแบบของโซลูชันหรือสิ่งที่ลูกค้าของ Microsoft องค์กรต่างๆสามารถนำไปปรับใช้ได้เราเรียกมันว่า Microsoft Cloud for Sustainability นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะกล่าวในรายละเอียดต่อไปทีนี้บทเรียนสำคัญที่เรามีครับการที่เราสามารถที่จะติดตามข้อมูลตั้งเป้าหมายนะครับแล้วก็ดูความคืบหน้าของการเดินไปสู่เป้าหมายด้านหน้าเนี่ยสิ่งที่จำเป็นที่สุดนะครับคือข้อมูลผมขอยกตัวอย่างว่าถ้าเราต้องการที่จะลดน้ำหนักถ้าเราไม่รู้ว่าเราน้ำหนักเท่าไหร่เราจะลดได้ไหมครับเราไม่สามารถลดได้ถูกไหมครับแล้วเราจะไปออกกำลังกายเนี่ยสมมุติว่าเราต้องการลดน้ำหนักเราจะไปวิ่งฮาร์ทเรทโซน2เพื่อจะเบิร์นไขมันที่มีอยู่ในตัวเราก็ต้องรู้ใช่ไหมครับขณะที่เราวิ่งอยู่เนี่ยแต่ละคนวิ่งเพสแล้วฮาร์ทเรทโซนไม่เท่ากันนะครับเราก็ต้องมีตัวชี้วัดงั้นสิ่งที่ Microsoft เห็นตรงนี้เนี่ยเราได้เอาความรู้ประสบการณ์และก็เทคโนโลยีที่เรามีเนี่ยนะครับได้สร้างขึ้นมานะครับเป็นโซลูชันเพื่อมาวัดคาร์บอนครับทีนี้ขอใช้เวลาสั้นๆนิดหนึ่งว่าเวลาเราพูดถึงการวัดคาร์บอนเนี่ยเราวัดอะไรนะครับอย่างที่เรียนนะครับก๊าซเรือนกระจกหรือคาร์บอนมีหลายตัวถ้าท่านเดินแวะบูธต่างๆที่อยู่ในงานวันนี้เนี่ยผมเห็นหลายอันที่จะอธิบายถึงคำเหล่านี้ที่ผมกำลังจะพูดถึงท่านสามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับแต่ตรงนี้ใช้เวลาสั้นๆว่าเวลาวัดเนี่ยเราจะแบ่งการวัดเป็น3 scope นะครับตาม Greenhouse Gas Protocol อันนี้ Microsoft ไม่ได้คิดเองเราอ้างอิงมาตรฐานสากลนะครับอันที่1เราเรียกว่า scope 1ครับ scope 1คือทรัพย์สินโรงงานตึกรถนะครับรถขนส่งรถขนพนักงานที่เป็นของบริษัทหรือเป็นขององค์กรมันมีการใช้น้ำมันนะครับมันมีการผลิตคาร์บอนออกจากกิจกรรมเหล่านั้นเนี่ยตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็นสโคป1คือเป็นการปล่อยคาร์บอนทางตรงคือทรัพย์สินที่เราเป็นเจ้าของมันปลดปล่อยคาร์บอนออกมานะครับอันต่อมาเรียกว่าสโคป2ครับเป็นสโคปที่เรียกว่าทางอ้อมสโคป2คืออะไรครับถ้าเรามองซ้ายมองขวาพวกเราเนี่ยในชีวิตเราสโคป2คือไฟฟ้านะครับในกิจการเราต้องใช้ไฟฟ้าถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการที่เราซื้อไฟฟ้าจากผู้ผลิตไฟฟ้ามาให้เราเนี่ยทุกๆเมกะวัตต์หรือทุกๆยูนิตที่เราใช้เนี่ยทุกๆกิโลวัตต์ที่เราใช้เนี่ยมีการปลดปล่อยคาร์บอนนะครับก็ต้องมีการบันทึกสุดท้ายครับสโคปที่3คือจะเป็นเรื่องของภายนอกองค์กรนะครับเรื่องของซัพพลายเชนเรานะครับตึกที่เราไปเช่ารถที่เราไปเช่าพนักงานมีการเดินทางจากบ้านมาที่ทำงานหรือเดินทางไปประชุมธุรกิจนะครับจากประเทศไทยไปต่างประเทศกิจกรรมทั้งหมดเหล่านี้นะครับตั้งแต่ต้นทางก็คือ upstream จนกระทั่งถึงลูกค้าขององค์กรเราซื้อสินค้าเราไปใช้นะครับเกิดการใช้ไฟฟ้าเกิดการปล่อยคาร์บอนอิมิชันมีการปลดปล่อยคาร์บอนตรงนี้ก็คือต้องถูกบันทึกทั้งหมดนะครับทีนี้องค์ความรู้ของ Microsoft แล้วก็โซลูชันที่เรียกว่า Microsoft Cloud for Sustainability เนี่ยจริงๆแล้วมีหลายเรื่องแต่ด้วยเวลาที่มีจำกัดผมขอหยิบเรื่องเดียวที่มีความสำคัญที่สุดนะครับก็คือเรื่องของการวัดเราจะแก้ไขปัญหาที่เราวัดไม่ได้เราจะทำไม่สำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นเราขอเริ่มต้นด้วยการวัดก่อนสิ่งที่เรามีเราเรียกว่า Microsoft Sustainability Manager นะครับมันทำอะไรครับมันทำอยู่3เรื่องครับ3R ถ้าจะดูจากสไลด์เนี่ยเราจะทำเรื่อง Record บันทึกข้อมูลเอาข้อมูลมาประมวลผลแล้วไป Report แล้วสุดท้ายนำไปวางแผนเพื่อจะลดการปลดปล่อยคาร์บอนของกิจการของเรานะครับที่เจาะลึกลงไปนิดนึงสเต็ปที่1ครับก่อนอื่นเลยเนี่ยก่อนที่เราจะวัดค่าอะไรได้เนี่ยขอให้นึกถึงการทำบัญชีนะครับถ้าใครอยู่ในองค์กรที่ไม่ใช่กิจการส่วนตัวหรือว่าเป็น SME นะครับหรือแม้แต่ SME เองทุกวันนี้เนี่ยจริงๆก็มีใช้ระบบ accounting มีใช้ระบบบัญชีที่เป็นระบบที่เรียกว่าเป็นระบบอัตโนมัตินะครับถ้าเราอยากจะดูรีพอร์ตว่าเรามีหนี้ค้างชำระเท่าไหร่นะครับเรามี cash flow กระแสเงินสดเราเป็นอย่างไรวันนี้เราต้องรอให้คนเอา Excel มาคำนวณ
แล้วทำรีพอร์ตให้เราไหมครับรอ1 อาทิตย์ไม่มีถูกไหมครับผมเชื่อว่าทุกๆองค์กรทุกขนาดวันนี้กดปุ่มจากหน้าจอแล้วเราได้ข้อมูลออกมาทันทีแล้วข้อมูลเป็นข้อมูลเมื่อเดือนที่แล้วไหมครับไม่ใช่ข้อมูลที่เรากดคือข้อมูลวันนี้ถูกไหมครับข้อมูลเดี๋ยวนี้หรืออย่างช้าสุดมันคือข้อมูลเมื่อวานซึ่งพอทันต่อเหตุการณ์ในการตัดสินใจแต่พอพูดถึงเรื่องคาร์บอนวันนี้บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์มีการทำวันรีพอร์ตเรื่อง ESG แล้วในการรีพอร์ตเรื่อง ESG มีเรื่องการรีพอร์ตเรื่องคาร์บอนอิมิชันด้วยทำปีหนึ่งกี่หนครับทำปีละหนนะครับถ้าอย่างนั้นทุกองค์กรที่จะตั้งใจที่จะมีกิจกรรมในการลดคาร์บอนคุณวัดปีละหนได้ไหมวัดไม่ได้ Microsoft มองว่าเราจะต้องวัดได้ตลอดเวลาและมีข้อมูลพร้อมให้เราตัดสินใจได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นขบวนการเหล่านี้จะต้องเป็นขบวนการที่เป็นระบบอัตโนมัตินะครับเริ่มต้นจากการเก็บข้อมูลก่อนนะครับข้อมูลที่ได้จากการเก็บนะครับต้องเอามาผ่านขบวนการวิเคราะห์ผ่านขบวนการคำนวณทำไมต้องคำนวณครับน้ำมันที่เราใช้ในกิจกรรมเช่นรถขนส่งรถบรรทุก10 ล้อบรรทุกเต็มคันวิ่งจากกรุงเทพไป300 กิโลใช้น้ำมันดีเซลที่ซื้อในเมืองไทยมีค่าการปลดปล่อยคาร์บอนค่าหนึ่งแต่ถ้าบริษัทท่านเป็นบริษัทข้ามชาติอยู่มีสาขาอยู่ต่างประเทศด้วยท่านใช้น้ำมันที่อีกประเทศหนึ่งค่าปลดปล่อยคาร์บอนเท่ากันไหมครับไม่เท่าเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีตารางการคำนวณครับว่ากิจกรรมในแต่ละที่ต้นทุนในการปลดปล่อยคาร์บอนเนี่ยไม่เท่ากันนะครับเทคโนโลยีจะมาช่วยเรื่องเหล่านี้นะครับจนสุดท้ายก็คือเป็นเรื่องของการลดการปลดปล่อยคาร์บอนนะครับทีนี้เจาะลึกลงไปนิดนึงว่าสเต็ป 1นะครับเราก็ต้องไปต่อก่อนข้อมูลเราอยู่ที่ไหนนะครับพนักงานเราเดินทางซื้อตั๋วเครื่องบินเนี่ยบินกี่ไมล์บินกี่กิโลนะครับปีหนึ่งต้องเอาข้อมูลมาคำนวณนะครับแล้วเราจะต้องมีเรื่องของคาร์บอนแฟกเตอร์นะครับเอาข้อมูลมารวมครับคำนวณเสร็จปุ๊บบันทึกเป็นบันทึกเก็บไว้นะครับเอาบันทึกทั้งหมดเนี่ยนะครับมาทำเรื่องรีพอร์ตอนาคตผมเชื่อว่าการรีพอร์ตจะไม่ใช่การทำปีละหนแต่จะต้องมีคนตรวจเข้ามาตรวจสอบอาจจะมีกฎหมายบังคับที่เราจะต้องรีพอร์ตนะครับวันนี้การเตรียมตัวเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเสร็จแล้วพอเรารีพอร์ตเราก็ต้องวิเคราะห์ครับว่าถ้าเกิดเราจะวางแผนในการลดกิจกรรมไหนในองค์กรเราที่มีการปลดปล่อยคาร์บอนมากกว่าคนอื่นมากกว่ากิจกรรมอื่นนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือถ้าเรามีเป้าหมายที่เราต้องการที่จะลดคาร์บอนวันนี้เราตกเป้าเราดีกว่าเป้าหรือเราอยู่ในแทร็กที่เรากำลังจะไปถึงเป้าทำยังไงที่เราจะรู้ครับหนีไม่พ้นเลยที่เราจะต้องมีการวิเคราะห์ข้อมูลมีการดึงข้อมูลมาแล้วมีเครื่องมือที่ใช้ในการประมวลผลนะครับ Microsoft เป็นลูกค้ารายที่1ของตัว Sustainability Manager ก่อนที่ผมจะมายืนบนเวทีนี้แล้วเล่าเรื่องการวัดค่าต่างๆให้พวกท่านฟังเนี่ยบริษัทเราใช้มาก่อนแล้วนะครับงั้นขอให้มั่นใจได้ว่าสิ่งที่เราได้มาให้ท่านใช้เนี่ยไม่ใช่การผลิตสินค้าขึ้นมาเพื่อจำหน่ายแต่วันนี้เราต้องการที่จะชวนทุกๆคนครับในการเร่งสปีดนะครับในการที่จะลดการปลดปล่อยคาร์บอนนะครับเพื่อลูกหลานของเรานะครับเพื่อฝนมันจะได้ไม่ตกหนักไปกว่านี้นะครับกรุงเทพก็จะไม่ต้องน้ำท่วมไปมากกว่านี้นะครับถ้าท่านสนใจที่จะเดินทางเส้นนี้แล้วไปปรับใช้เอาโซลูชันนี้หรือความรู้นี้ไปปรับใช้ในองค์กรก็ถ่ายรูป URL นี้ไว้ นะครับบนหน้าจอและสามารถที่จะไปอ่านเพิ่มเติมได้วันนี้ก็ต้องขออนุญาตจบนะครับการมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ครับขอบคุณครับ Thank you very much, Mr. Om Siwadit. Next, may I please invite Mr. Jurgen Coppens, the Managing Director of Sustainability Lead Southeast Asia of Accenture, on sustainability adoption by leading organizations in Southeast Asia. Hello, Mr. Coppens, can you hear me? Yes, yes. Okay, now the stage is yours. Okay, thank you very much. And thank you for the opportunity to speak at Sustainability Expo. So my name is Jürgen Koppens and I lead our sustainability practice at Accenture for Southeast Asia. Let me just bring up my... could you enable the screen sharing, please?
The sound is okay, sir. Please Okay. proceed. Yeah, so I'll cover some elements of giving some perspective of sustainability adoption by organizations in Southeast Asia, and then doing so, I'll leverage some of the insights from the work that we've been doing over the years with United Nations Global Compact in terms of the global CEO survey. So just to give a sense of the breadth, right? We've been working for the over 10 years, right, with UNGC on this survey, which is a global CEO survey. So you have some numbers here in terms of number of countries, industries, etc. So it's the largest CEO survey on sustainability. And through that, right, we're then able to have interesting insights per region, and also, you know, how the changes and the shifts in terms of to which extent sustainability is at the top of the CEO agenda. As we compare the different situations and points in time, as we run this every 2 years or so. And so the last results came out in 2021, and the whole study has a combination, right, of surveys as well as in-depth interviews. And of course, over the last few years, right, all businesses have directly, through COVID and other things, experienced the effects of climate change, and we've really seen sustainability shoot to the top of the CEO agenda as such. So let me maybe just give some perspectives, and here we have some perspectives of, you know, what we see in Asia, right, and what we're calling growth markets, and the difference with some of the global perspective. So areas in which Asia is leading is with regards to the setting sustainability targets, right? 56% of CEOs versus 44% globally. Also, to which extent CEOs provide the workforce with, you know, social security nets, etc. So more the social part of ESG, and also the feedback on CEOs in terms of to which extent governments, right, are really starting to have a good understanding on climate policy and taking the relative action. So that's on the positive sides. On, you know, the areas a bit for improvement is the ability to really implement a strategy across all business functions, right? So from the ambition and enabling the entire business to then have the right insights, take the right decisions. So seeing that as still a challenge. And then also divesting from fossil fuels into greener energy solutions, and also the reliance on given elements of natural resources and flexibility with regards to that in company supply chains, etc. Now, one thing that stands out, right, is really to which extent CEOs think sustainability is increasing, right, in importance. So you see here that 58% are saying that they see growing pressure, right, with regards to sustainability and the importance of that, and CEOs only see that continuing to, you know, become more important, right? So sustainability really is at the top of the CEO agenda, and ever so more. Now, some things that are interesting on the right side, right, is which stakeholder group do they see as impacting priorities the most, or what is the relative importance of the stakeholder groups? So both in, you know, growth markets and Asia, as opposed to globally across all regions. So customers and consumers are the first stakeholder group, followed by employees. But then in Asia, we have communities as third, while globally it's really shareholders and the investor community. And we've seen very significant shifts with the relative importance of shareholders, right? So 6 years ago, shareholders were eighth in importance across all stakeholders. In the last few years, that has shot up from eighth to third, right? So you have CEOs saying that, you know, they used to talk about sustainability a bit with investors on the back of investor calls, but now it's not rare to have, you know, discussions with investors purely focused on sustainability. So quite a significant shift there. Excuse me. And then as we looked in at the types of
of actions, right, that companies are taking as it relates to sustainability and the maturity, right, of these various actions. So what we see is that a lot of companies, right, are still, taking at the stage of taking the steps to integrate ESG considerations in their code of business ethics, recruiting the talent, thinking about governance, setting their targets, etc. Right, so a bit of these first step linked to more enablement, and then the areas of opportunity, right, are really then with regards to the technology investments to capture all the data across the organization, which will enable each part of the organization to have the right insights. The opportunities with regards to product innovation, right, new propositions enabled by sustainability, enabling visibility across the supply chain, enabling new business models, etc. Right, so we're still, as you see here, in terms of the relative, actions being taken, kind of like in the early steps, right, of now bringing this across the organization, but not yet, right, having the ability to enable the insights across and enable the innovation, enabling the more holistic approach to risk, etc., etc. Then as we look at elements of the barriers standing out, right? So, and this is specifically again for growth markets. So there's some elements of here you see growth markets versus the global average. So affordability, right, of the given technologies enable, right, to really able to accelerate, right, the sustainability journey. So that's still a challenge in our part of the world. Similarly, the access to financing and some of these types of elements as well as in terms of the barriers. Then one thing that's being highlighted also is the actions that developing nations are taking with regards to their policies and how this impacts our part of the world. And the last point here is on social, right? So there's still a lot more focus and challenges in growth markets, right, with regards to inequities that we have across the value chain, across stakeholder groups, and so these social dimensions as such. If we then look at climate action, type of the actions being taken in terms of climate mitigation actions, so here a bit of a similar story, right? So it's still about community and employment engagement actions, setting the net zero targets, right? Transitioning to less carbon intensive assets, and so some good actions being taken there. But the elements of really then driving the accountability and the measurements across, right? So understanding financial risk and disclosing that, measuring scope 3. Having the perspective cross-sector and starting to get kind of communities of stakeholders across sectors to start taking actions together, etc. So these are all actions in which there's a lot less maturity versus the ones we had on top. And then as we look a bit at technology solutions, so this is now the relative importance as identified by CEOs with regards to the kind of technology solutions that can impact positively on sustainability, right? So I think the good news here is that we see a lot coming out in terms of analytics, new processes, artificial intelligence, etc. So it's more of these enabling technologies which used well, right, will drive value across the organization. Versus what we're seeing a while back, which was more still hopes of a silver bullet, right? So, so blockchain and some of these point solutions are more in the queue in terms of the technologies. The focus really is on, on data, managing data, able to drive insights out of the data, etc. So the organizations, understand where they stand on all the ESG dimensions and take the right decisions. But while there's clarity here on the types of investments, right? One thing to highlight at the bottom is that we don't really see the actions yet linked to these investments, right? So there are also some questions here with regards to understanding to which extent they're prioritizing investments in those technologies over the next 2-3 years. And you see that only 12%, right? For example, of CEOs have selected it as a top 3 investment. For if I take digitizing the value chain as an example over the next 2-3 years, right? So while there's
kind of like I would say some element of alignment and clarity on the types of technologies, right? We don't see really the investments coming through yet at the scale in which they need to, right? Because whether you look at value chain, you look at the technology to manage and collect organization-wide ESG data, or you look at green IT, right? Only between 9% and 14% of CEOs have then selected this as a top 3 investment priority. Then also to highlight, so as part of this research, we also then kind of like segregate companies in the ones that approach sustainability from a more transformational perspective versus transactional on the two sides of the spectrum. So what I mean by that is, CEOs that really see sustainability and these capabilities, right, as transformational to their industries, right? So see it as a source of also future competitive advantage versus the more tactical actions because, we need to do some things today because of compliance or because my, elements of in a value chain is forcing me to, etc. Right? So the extent to which it's seen as strategic, and you see some of the percentages in terms of then the behaviors, right? So for transformational companies, you have 41% of those CEOs saying they've increased their budgets, right, for sustainability on the back of the pandemic, right? So likewise, much higher percentages in terms of diversification of materials in their operations, R&D investments in climate resilient solutions, etc. So across all the categories, you see a clear difference, right, across the companies in terms of the ones that are really, investing and taking this, putting this at the top of the agenda in terms of the transformational companies, that group as such. And so the last data point I wanted to then share, right, is, we have the ability to then over the years, right, kind of correlate these companies that are leading the transformational ones in terms of that put sustainability at the top of the agenda, invest continuously in these solutions a bit before the rest, and how that then translates, right, in terms of financial performance over time. And you see here that both in terms of operating margin and total return to shareholders, right, the sustainability leaders do outperform the rest of their industry, right? So it really is about product innovation, new opportunities, about managing your business more effectively end to end, both in terms of efficiencies and better understanding of risk, right? It's about nurturing your talent, attracting the right talent, etc. And over the long term, you see here how that translates then in terms of financial performance. So this is, I think this was my last slide in terms of sharing some of these insights of our region and the priorities of sustainability and sustainability investments in our part of the world. Thank you very much, Mr. Jürgen Coppens. Next on digital transformation. Ladies and gentlemen, next on digital transformation, a journey that passes different stations. In this session, Mr. Edwin Dienda, the CIO of the Electric Power Digitalization Business Unit in Huawei Technologies, will share his insights to how energy transition and digital transformation help drive carbon neutrality for a greener and sustainable future. On energy transition and digital transformation to drive carbon neutrality. Hello, everyone. Thank you for joining. Sawadee Krap. Thank you for having me. It's been a while since I've been able to speak to a live audience on a live stage. Also a special welcome to the people who are joining online and remotely. I think a good example of sustainability already is this particular session.
We are here on site, and many also are joining off-site. Many are here online, and many are here offline. A good example of how digital and physical already are blending. I'm Edwin Diender. I am Chief Innovation Officer in the Electric Power Digitization Business Unit. My key task is to help our customers and our partners with their digital journey. What that means is that we try to enforce and try to emphasize the aspect of digital, the power of digital. And digital has proven itself not only to be valuable and add significant benefits, but digital is also helping us to faster and better understand how and where to optimize in very physical daily operations. That shows that digital is an underlying foundation, if you like, that creates next moves and moving higher up the value chain in a much shorter time frame, more sustainable. What is next is deliberately written with a double T in honor to Mr. Watt, of course. What drives energy transition, and how does that support our achievements and our KPIs when it comes to carbon neutrality? We need to understand, and we also need to recognize that it is important that there are global trends, just like in any industry that is subject to change and transformation is subject to these global trends. One of them, of course, is not only the search, but also the need and the implementation of new and renewable energy sources. This puts a burden on the intake on the power grid. From a physical point of view, it is not always easy, or it's not easy to calculate and to understand in the best way possible what the impact of new energy on the power grid or as a new source into the power grid is affecting. Digital technologies are able to, for example, provide 3D simulations and modeling and calculations, and with artificial intelligence and with data analytics and the visualization of that, you can imagine how a digital platform is able to visualize the impact on the physical power grid if we're adding or if we're transforming from energy source number one to energy source number two. Another issue sits with peak demand. There is more and more electrification going on. That means that there are more devices that are using electric power to operate. And that means more and more items are as well connected to the power grid, the electricity network. Imagine a large building, an office area, for example, where 1,000 people are working. Or imagine your residential area and your neighborhood that you're part of. And in the morning, everybody wakes up at 7. Kids need to go to school. Mom needs to go to work, dad needs to go to work, and so on and so forth. And they all want to shower in the morning, or they all want to have a cup of tea. They all turn on the light at the same time. 1,000 people in one area at the same time switching the power switch. In data communications, so if everybody is opening up their mobile phone and checking their emails and their messages, the mobile network doesn't like 1,000 people at the same time to do that. But in communication and in computing networks, there is many pieces of technology that will help this mobile network to deal with this peak. What we are doing in Huawei technology is we're using that learning curve, and we try to bring that to another cable copper wire infrastructure to also deal with that peak demand. And that makes it possible for such a network to become informatized and to become digitized. Peak demand, dealing with load balances, the further electrification of additional systems and services, and last but not least, the digitalization itself. These are just examples of some global trends that are driving change. This is ongoing. If we do nothing as an industry, it doesn't mean that all these trends are at a hold. It just means that if we do nothing, that we are behind wherever these trends are going. And the gap, the knowledge gap, the technology gap, and the gap between resources and knowledge towards digital services is already getting very, very large. The key drivers currently behind the previous trends sit, of course, with the ambition to be more carbon neutral or even zero carbon. Another driver is energy transition. There is a need for new energy sources.
And digital transformation is not something parallel. It is not something that sits alongside the energy transition and the need for a carbon neutral environment. What I consider these to be are three gears of the same engine. Three gears of the same engine, and that engine is driving the transformation. Digital transformation is a journey, and this journey is passing different stages, and it needs an engine to drive with that journey. So zero carbon or carbon neutrality, of course, means that we need to be prone in the way we deal with daily operations and how production, manufacturing, delivery, and so on and so forth are currently already leaving a carbon footprint. Again, if we need to calculate all of this on piece and paper, or we're using an Excel file, it would still be manual labor, and it still needs additional computing power to help understand how to leverage that. Digital to help us support and to optimize and to allow us to do better what we already do best, to calculate better not only the carbon footprint that we have, but what to do in lowering that and what to do first, is a good example of how the first gear sits with a zero carbon driver. Energy transition itself, as I mentioned in my introduction already, what does it mean to the power grid if we are adding additional energy sources to that power grid, or if we're changing from one energy source to another energy source? And the digital transformation component itself, the ability for digital and digitized technologies to help us optimize the understandings of this, the implementations of this, and the further scale up and scale out of this. Main drivers behind the previous trends: a carbon neutral world, energy transition, and the journey of digital transformation. And that makes digital technologies an enabler. Some would say in the past that digital is another tool. I would say it's a little more than that, because the digital pieces are not just pieces anymore. It really becomes a foundation, an intelligent infrastructure, if you like, an intelligent baseline. With the right implementations supported by digital technologies, we're very able to understand the enabling of how digital technology are allowing us to achieve a carbon neutral environment ahead of our KPI. If we bring digital pieces of technology together in the right way, it will help us achieve our KPIs, for example, for carbon neutrality, earlier. And maybe it also allows us to reach a certain target higher up the value chain than it currently is. This chart is trying to explain a little bit about how an area or how a region might be affected and might be impacted and might be touched by these kind of systems and services. A good example of looking at this could be the TCC initiative of a sustainable residential area in a high-tech park, such as One Bangkok. One Bangkok could be a good metaphor to put on top of this chart that you see right here. I'm sure you can follow me in the different colorings and in the different services, but what it means is that the element of digital is not a piece that is being added somewhere in the middle, somewhere halfway, somewhere at the end, or somewhere at the beginning. Almost like a stop and go motion from one project to another project with some budget that has a clear beginning and a clear ending, has a clear defined moment. What it needs to be, as I mentioned, digital transformation is a journey. It has to follow the idea of programs and initiative, a digital platform that is not only technology, but a digital platform that has the capability to link and to integrate in a sustainable way the different programs and initiatives that, for example, in this case, One Bangkok, allows them to move higher up the value chain in a much shorter time frame. Digital technology as an enabler, as a support tool to allow them or it to do better what it already does best. And that brings me a little bit to some backgrounds as to where I come from, the organization that I represent. Because dealing with global trends and the influence of this global trend creates a learning curve. Part of the digital journey, part of the sustainable journey or sustainability regarding a digital journey is, of course, knowledge sharing. So how do we do that? What we did in our past
alongside with many other IT and many other communication and many other mobile technology companies, is we have looked and we have been part of a copper wire cable that is all over the world, and that cable is the old telephony network. A copper wire cable more than 100 years old. That cable still exists. In fact, how we are able today to share information, not just me talking to you, but me via the camera to the people who are at home or on a mobile device or anywhere in the world, these global infrastructures for computing and communications are still running most of the time on a copper wire cable that is more than 100 years old. And the transition, the change of these infrastructures that allow us to do, as I just mentioned, share information across teams and departments much more efficiently, online and offline, remote, on-site and off-site, physical, supported by computing technology, is a transition where Huawei Technologies has been part of. We have been driving that change. And what we have done with the learning curve of that change is we've been able to pick it up and we try to see how that works for another copper wire cable that is about the same age. It is also more than 100 years old. We have the global computing and communication infrastructure, and we have the global power network. It follows the same route. It almost has the same architecture. It has the same potential as previously the analog telephone networks that today are the integrated and converged computing and communication networks. So our learning curve is on this chart. Here you see where the information side, on the right, the information side, is where the computing and communication networks already sit. And on the left-hand side of this chart, you see where the energy transition sits. The transformation of the conventional grid via smart grid and intelligent connectivity into the potential of that power grid to become or to be a world wide web, not of information, but a world wide web of energy, an internet of energy, an energy internet, or what I sometimes call an energy verse. How is that for a future vision of the current informatization of the power grid? And these two infrastructures are merging and are coming together. Think of it like this: very strong in data management versus energy management, very strong in data storage and archiving versus energy storage and archiving, data mobility, energy mobility, information at the touch of your hand, in the palm of your hand, your smartphone that has access to so many pieces of information from all over the world, in a very similar way of how the power grid has the potential to do the same. Energy at the touch of your hand. The infrastructure knows where it needs to be. It knows where energy is demanded. It knows how and where to optimize these different electrical machines and let them speak to each other and share information between them, just as it shares energy between them. In our view, a clear step towards better understanding what to do and what to do first in the KPIs that we've set worldwide for carbon neutrality is the combination of energy transition, which is the energy side on this slide, and the information side, which is the part that currently sits in the computing and communication networks. Merging this will create an environmental or a climate insight as to where and how carbon neutrality can be achieved by energy transition and digital transformation. And it also creates a sustainable growth. Now we have a parallel or a digital twin of a computing and communications infrastructure that has the same potential. Because on top of energy, there is information, a value-based sustainable growth, which is centered on data or information. It follows the journey of digital transformation to optimize efficiency, and it clearly is able to add significant value. There are many cases that Huawei has, and we have a small booth right behind you if you're physically here, where you can talk to us and where we can explain to you how and where and in what way this already applies to existing customers that we work with. As futuristic maybe my message might sound, there is nothing futuristic about the implementation. I am sharing with you information that comes out of real life deployments, built with technology that is off the shelf, available, mature and commercially available all over the world.
a value-based, sustainable growth path towards an infrastructure that today only transmits energy. A way to look at this, or an approach, if you like, when it comes to a methodology or a framework, is what we call an energy tower ring. This is what you see here. The approach usually is bottom-up. This is the idea we try to roll out. We try to do better what we've done before. We try to learn from our background and our experience, and that usually creates an S-curve. If you look at this, the 1, 2, 3, 2, 1 pieces, if you put this horizontally, so not as you look at it on the screen right now, where my hands is, but if you flip it like this, you will see a bell curve from 1 to 3 to, from 1 to 2 to 3 to 2 to 1. And this bell curve allows us to better understand how and where and in what way we need a more holistic view and a more holistic framework to go forward with this transitional change. It has to have one vision, a vision that has to be carried and agreed with by all of us around it. It has to come with a number of guarantees, as you can see here. It also has to follow a process of planning and building and operating as it goes along. It's a journey. We're driving this journey. And this driven part has two drivers. It has a business driver, of course. It has a technological driver. And these two drivers are gears of the same engine towards a single platform. One stack that is integrating these different services. Data management versus energy management. Data mobility versus energy mobility. Data transition and transformation. Data communication. Energy transition, energy transformation, energy communication. So where do we do that? A little insight towards our global footprint, where similar to the example that I gave earlier about a green and carbon neutral campus such as One Bangkok is about the same size actually. It's in China. It's between Shenzhen and Guangzhou, and it's Huawei Songshan Lake. You can search this on the web. If you search Huawei Songshan Lake, you will get access to video clips on YouTube and Vimeo and what have you, where this is being explained. But basically, what we've created and what we got is an area of square kilometers where people live, where people work, where offices are, where a residential area sits, hospitals, and so on and so forth, and which has, or which is, a zero carbon campus with a sustainable, comprehensive set of energy services. And it considers energy as information. It considers energy as data. And it considers data as energy and information. Solution is described here. I'm not going to explain this whole slide to you. You can read for yourself. But there are many examples similar to One Bangkok or here Huawei's Songshan Lake and other implementations where energy transition and digital transformation are capable of driving down the carbon footprint as we go forward. And that would be the power of digital. Here is the rest of the world. More than 190 electric power companies worldwide are part of this global footprint. Working with us, we work with them, and we work with many others. The digital journey is not a one organization, one implementation, one step forward. The digital journey drives with strong ecosystems and strong eco-partners, and this is a good snapshot of that. We are open for more partnerships. Again, as I said before, we have a small booth area right behind you, over there, and we're more than happy to have a conversation with you to see how our eco-partners can help you, but also how you can help our eco-partners. You are very welcomed and very invited to join our digital journey, because what's next? As I said in the beginning, what is next? Digital transformation and energy transition and carbon neutrality are three gears of the same engine that are driving this future forward. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Edwin Dienda. Next, ladies and gentlemen, on reaching environmental, social, and governance goals together. Please listen carefully because we have prizes at the end of the presentation. Next speaker, may I please invite Mr. David Coldry, Sustainability Lead of SAP Southeast Asia.
Well, it's really, as the previous speaker also said, it's really fantastic to be in person, to be talking not to a screen but to alive people. And if there are people on the screen at home, thank you for joining on your Saturday afternoon. So what I'd like to take you through is the next steps of what the previous speakers have talked about. So what we'd like to look at is how we actually reach those goals. So what's happening is, as you saw from the previous speaker, there are lots of trends on companies and government organizations, but what do they need to do? How do they need to prove that they are doing it? So what I'd like to discuss is why they need to transform. Okay? What are the core capabilities to be able to do that? And importantly, it's the how. So when I speak to my customers, so I live in Singapore and I work in Southeast Asia. So for us, that includes Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, the Philippines, and Vietnam. And what most companies are struggling with is how to do it. Okay? How do they measure what they are doing to prove that they are actually doing some work so that they can justify to their shareholders, the stock exchange, the government, their employees, what they are actually doing. Okay, so it's really simple, but it's very, very complex. So there's three things companies have to do. They have to record the data. They have to be able to prove what I am doing. Okay? So they want to do actions, but what are the results? How do you prove that you are doing that? So that's about data. Okay? Then you need to be able to report the data. You need to be able to share that with your stakeholders, with your employees, with your customers, as to what you are really doing in sustainability. And then you need to take that data and feed it back into what you are doing. Because what you need to be able to do is act on that data. You need to be able to make improvements. So for example, an organization has said, we want to reduce our carbon footprint by 2030 to be this number. Okay, so I measure it now in 2022, and I then say, right, this is my number. I report it, I have confidence in the numbers, but how do I then improve it? So that comes back to the business process, that comes back to the technology. So I keep improving what I'm doing. I record it, I then report it, and I act on it. And that's the process that companies are going through. And that's actually what they're really struggling with. Okay? So at SAP, when I talk to my customers, we think of it in three dimensions: zero emissions, zero waste, and zero inequality. And what we do is we put business processes into those three pillars, because that's what companies want to be able to do. They want to know how to do it. Okay, so if we look at zero emissions, so that's what the goal is. I want to decarbonize my whole value chain, which means I don't want to create pollution. I don't want to create air pollution. What we are doing today, we are very good at saying, you should not create rubbish, you should not create water pollution. We measure those things, but we do not measure air pollution until today, and there is no cost on that. But we will pay for that as the world heats up. That is the cost. So the reason organizations need to do this is to decarbonize their value chain. So decarbonize their inputs, decarbonize how they run their organization, and decarbonize how their customers will use it. Okay? On the zero waste piece, it's all about circularity. Okay, so I want to be able to make sure that I can reuse and prove that I'm reusing renewable products.
And how do you help a company prove that their products contain renewable? Okay, so that's a really important part. And on this zero inequality piece, it's about looking after the people. It's about keeping the people safe. So if you have a work environment that has people that do dangerous work, that they can be injured, well, you want to keep them safe. That means they need proper training, they need proper procedures. And what I see happening in that part is many older people are retiring. And those older people, they have all the knowledge here. They know how to keep themselves safe. They know how to do the task because they've done it for 30 years. But those people are taking the information out of the company. The new employees are coming. They don't quite have that experience, so we need better tools to help them. We need to keep them safe. The other thing is, those employees might say to the company, oh, I will work for you for 30 years, but I'm not doing the same job for 30 years, okay? That's craziness. My parents did that, not doing it. So what they are saying is, well, I've now done this job for 3 years, now I want to do something else. So what that means is they struggle to build up that very, very deep knowledge, okay? So we have to have better tools for them. They value employees, they know how to do stuff. We need to give them more instructions. We need to keep them safe as well. Other pieces in zero inequality is we need to make sure that we have a really good record of our people, how we're training them, how we're making sure that if we say, we want to have a really good anti-corruption policy. Well, that's nice words, okay? But are you training the people? Can you prove that you have trained the people? So that's what we mean by zero inequality. So what does that actually mean? Okay? So if we look at zero emissions, what zero emissions means is I want to look at my scope 1, scope 2, and scope 3 emissions. So scope 1 means what pollution your organization makes in its day-to-day business. If you have a factory, you create pollution. You create chemical reaction, you make air pollution. Scope 2 means the electricity and energy that you get in. Okay, so you get electricity. Okay, so one of the ways that companies start to reduce their scope 2 is they say, we will buy green energy. Or we will put some solar panels in our production plant to reduce the amount of scope 2 greenhouse gas. And then scope 3 is your upstream, so all your suppliers, your input, your raw materials, because it has a footprint. Okay? It comes with some pollution to create that. You manufacture and you create the next piece. And you also then need to track those pieces. Scope 3 is pretty difficult. Okay? Companies, and we are really struggling with scope 3. Scope 1 and 2, much easier and a great place to start. Okay? So scope 2 is electricity, heating and cooling. So in different countries it works in different ways. So in some parts of Europe they actually provide steam to a factory. So you might have a byproduct. So for example, I know in Singapore there's a oil refinery. There's something called Jurong Island. It's a sort of an industrial park. And what happens is I'm producing, we have a process and I create steam. So I sell steam to you. So steam, electricity, cooling, those are scope 2. Yep. And then we actually need to just do the calculations. So we get the data, collecting the data, not so simple, you have to start doing it. And I think what's going to happen here is as you collect the data, you realize what you don't have. It's a bit like, when you decide I'm going to get fit. You run your first 2 kilometers and you say, very good, but cannot do 5 kilometers. So I have to get fit to run 5 kilometers and better and better.
And that is the same with collecting that data. I have to collect the data from my energy usage. Okay? And you use that to then do those calculations. The calculations are pretty standard, it depends on the part of the world, who you're reporting to, but you need the raw material, the raw data to do the calculations. When we look at zero waste, what we're looking at is material flows, okay, and traceability. So for example, if I'm a chemical company and I want to be able to sell renewable plastic, I have to be able to prove to my customer that my plastic has renewable input. Okay? It's because what actually happens is my customer claims a lower tax because they use renewable plastics. So for example, what's changing in the UK, they've started something called plastic taxes. So you have to pay an extra tax if you create or use 10 tons of plastic in a year. Okay, it's not much. But if you are using plastic that has recycled content in it, I pay less tax. So the chemical company who's making plastic, what they are trying to do is to prove they have recycled content to sell to the customer, who will pay more for it because they can pay less tax. Okay, so it's all intermingled. So what we're trying to do is to make sure that we can prove that data. Okay, and then we want to be able to look at material recovery and reuse. So we want to make sure that if I'm using recycled content, I can prove it. Okay? And then the third one is about what are the risks? Okay, what are the risks to my people? What is the age group? If I have a whole lot of very key employees or who are reaching in retirement, that's very bad because that knowledge base, I'm going to lose it altogether. So I have to plan to make sure that in fact I have those people. Okay, I have those skills. And then it's about safety. Okay, safety is very, very important, and the environment is changing. Okay, because the workforce is changing, the technology is changing, and so we have to keep those people safe. Because again, how do you attract new employees? How do you attract younger and smarter employees who are just more plugged in? They don't believe your brand. They go and look at the details. Okay? And if you're not keeping your employees safe, if you don't have a work culture that says, we will keep you safe, that's our number one priority, that's a problem. Okay. So what we then also... So if it's like software company like yours, what is a scope one? How do you measure that scope one? You don't produce... So for us, yeah. So we are very unusual in that we have a very low scope one. We don't make anything. We're a software company, so we're knowledge workers. So we also have very low scope 2 because all our data centers and buildings use renewable energy. Our biggest issue as a company is business travel and commuting to work. That is part of your scope 3. So again, you now start to see how business process changes. So we, at the start of the pandemic, we then said, okay, you can work from home. So that number comes down very dramatically. And just last week, again, we had a survey for all the employees to say, how often do you come to the office? How do you come to the office? Distance? Because you need to be able to calculate what is the greenhouse gas of me in a week. So I go to the office 2 days a week. I catch the taxi in the morning, the bus in the afternoon, about 10 kilometers. So then they can calculate what is my footprint. And the next employee, and the next employee, and the next employee. Okay? So that's, for us, those are the main issues. So we are very, very lucky. Yeah, so it's very small.
So we then also have a foundation of actually business process, okay? And then what we'll do is we look at what we call business networks. So when you look at scope 3, this is communicating with other companies, okay? So I need to know if I'm buying raw materials from you, I want to know what your footprint is, because that's the footprint in that raw material. But you must be able to communicate it to me in a very simple manner. And so there is work happening at the moment to actually make it easy for companies to communicate information in a safe way. And so we're working with various bodies to actually do that. You also then look at what are the industry-specific capabilities. There are some industries that have some specific requirements. So for example, chemicals. Chemicals needs to be able to trace this raw material. Agriculture needs to be able to trace this raw material. When I'm buying an agriculture product, I want them to be able to prove this palm oil comes from non-destructed rainforest, comes from normal plantation. So now you can do those kinds of things because me as the consumer, that's important to me, okay? And then the partner ecosystem, as the previous speakers said, no one is going to do this on their own. Sustainability isn't a single solution. Sustainability is a way of life for every company. And so you have to do many things to do that, okay? So when we look at what are the things that you actually have to go and do. So if we start on the zero emissions, so what we're doing there is helping companies to record their emissions, to record, what is my electricity meter? What is the, what other energy do I get? It's data. You have to capture it, and you have to record it, and you have to make sure it's clean, and you have to make sure when you write a report and give it to a stock exchange or a government or your consumers, that they will believe it. Because there are now more and more bodies who are coming to say, we will come audit that data. And if you say, that's just on David's laptop, they say, that's not credible, okay? So that's what we see, is you have to have credible data. When you also look at sustainable travel and transport, so being able to record that information to start changing the behavior. Green IT. So one of the things that for companies, so some of our customers say to us, we're running a data center, but it means we have a big footprint of greenhouse gas because we buy electricity from a coal-fired power station. So it makes a lot of pollution. So what they say is, how can you help us here on green IT? Because that, again, what we do is we just change our behaviors in many, many small ways. And then we start to work on carbon markets. Because again, carbon markets, you need to have the data to be able to do it. Okay? Then when we look at circular economy, so what carbon markets are is a carbon market. Yeah, is buying and selling carbon. So what happens is, so a company like ours, we will buy an offset. We have a certain amount of pollution, and we want to be carbon neutral. So it means we need to buy an offset from somebody else's good behavior. And some of that good behavior could be charities making forests. They suck carbon, okay? So we then sponsor them, help them run their reforestation program. So they prove how much their carbon they are taking out of the air, and we buy that offset. So we are then balanced. So carbon, we give them money, real money, and they say, look, we are growing forests. We are doing mangrove plantations. So that is valuable. What that work is here, this is valuable to someone who's making pollution. Okay? It's very valuable for these people for many, many reasons, but they can get money for this from somebody else. So carbon markets is about trading that carbon offsets. Okay?
Then when we look at zero economy or zero waste with a circular economy, so we design for circularity. So when you look at, for example, when you go and look at Indorama, when you look at Thai Bev, they're all making products to be able to recycle them. Okay, so I buy a bottle of water or a drink, what happens to it at the end? That has to go back into the cycle. So some of our customers start to set up recycling plants to be able to get that raw material back into production. I process it again and I make new bottles, new cans. Okay, so all that is about circularity. And in parts of Europe, what they do is they make you pay a tax on the packaging. Okay, so if I take a tub of yogurt, it's made of a certain plastic, I pay 100 baht, 10 baht goes to the recycling company, okay, because it needs to be recycled at the end. But dependent on the kind of plastic I use, I can pay 20 baht or 5 baht for that recycling, because it must be recycled, okay. So waste management, and then also take-back management. So I saw downstairs, I was in the food hall, and they start to give you money back if you take your bottle and put it back in the thing. So that in some countries that's very common. Okay, so if I'm in Germany, I know if I go and buy a box of water or a box of beer, I pay for for the bottles. Okay, when I drink my beer and I come back and I give my bottles back, they give me money. Okay, so that whole process, in many countries we've stopped doing it because we said, oh, it's too expensive, blah, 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 blah. We have to do it because we can't keep throwing it away anymore. Okay, and then the last one about zero inequality is all about procurement, because what happens is I need to change who I buy from. I need to look at product safety, and then I need to look at diversity, equality and inclusion. Okay, so to finalize, so as the previous speakers said, so companies, what you're starting to see is to confirm their sustainability strategy and their objectives. What are they trying to do? Then you have to go and look at how you do it, okay, and then prioritize it. So it's no different to any other priorities in an organization. Okay, everyone says, right, we should do this. Okay, then something else has to go. It has to have a higher priority. And then, how do you go and do it? How do we actually start the journey? How do we implement a process to be able to do that? Okay, so that's all from me. So thank you very much for staying right to the end. And if there are any questions, I'll be here afterwards. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Coldry, on reaching environmental, social, and governance goals together. All right, now, ladies and gentlemen, those are all of our 5 speakers on sustainability in tech industries.